Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén pasando un día genial viendo este video. Yo soy Genesis y espero que estén pasando un día genial. Bueno, como dice aquí abajo, y si lo ponen grande la cámara, va a decir aquí arriba, pero dice que abajo si lo ponen chiquita, ya, dejemos de ese coro. Y dice 5 rows que a mí me encanta, 5 rows yourself que a mí me encanta. Y comenzamos con el primero. El primero es de Kimberly Loaiza, que me gusta mucho. Y no es porque yo tanto vea a Kimberly Loaiza, o sino que me gusta su ritmo y además la canción original me encanta. Vamos a comenzar. Ya vienes a criticarme, para enfadarme, segundo para hartarme. Ya vienes a criticarme, para enfadarme, segundo para hartarme. Ok, vienes a criticar a la Loaiza, diciendo que se cuelga de mi fama. Se ve que tú no sabes nada, porque si yo gané fama fue gracias a Kimberly Loaiza. Y tiren, igual seguiremos grabando. Y tiren, igual el mundo conquistando. Discúlpame tú, así es que te hablo la lindura. Sé que reconocerás cuando entiendas que como yo jamás serás. No me trates de imitar, no puedes, me puedo percatar. No pierdas tu tiempo ya, que jamás tú me lastimarás. Siempre despertará muchas envidiosas. Para mí, seguirás el camino que mi destino nunca cambiará. Siempre despertará muchas envidiosas. Para mí, seguirás el camino que mi destino nunca cambiará. Vienes a criticarme, para enfadarme, Segundo para hartarme. vienes a criticarme, para enfadarme. Conocerás cuando entiendas que como yo jamás. Bueno amigos, seguimos con la divas. Vamos con 2 y son 5. Vamos a comenzar. La única diva soy yo, la que manda aquí soy yo. No me importa si criticas, si no te gusta no me sigas. Ey, Eso siempre da mucho. la que manda aquí soy yo. No me importa si criticas, si no te gusta no me sigas. Marica, no la das, de pana, mátate, eres burla, no la estás dando, chaustera. Eco. Ay chama, Ay, chama, esta esta patada de marica. La verdad que la diva está de antes me daba más risa. Engordaste como vaca, una loca desatada. Te maquillas como el norte, eres una exagerada. Subes un video por mes, desgraciada. Ya no sabes ni qué coño hacer. Te quedaste sin idea. Te olvidaste de todos tus seguidores porque ahora que eres famosa se te ven tus intenciones. ¿Dónde queda Venezuela? Que ahora andas dando vueltas por el mundo. Si la gente como tú se hace famosa, de verdad que merecemos a Maduro. Y niña, nada que ver contigo. No soy perra ni soy gata. Soy divasa y eso te mata. Ridícula. La única diva soy yo. La más recha aquí soy yo. No me importa lo que digan. ¿Aló? Aló, ¿con quién hablo? Con la número 1. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Eres flaca y presumida, tú le das duro a la vida. Come algo por favor, solo te llena de lechuga. Ya te ves tan flaca que se siente chuga. Que si flaca, que si gorda, a la larga que importa. ¿Cuántas calorías hay en una torta? Me robé carne y me quedé con Pau y Pipe. Puede ser subjetivo, pero no se me anticipe. Si supiera la verdad, de seguro apoyaría. Pero mi mundo es rosa y yo soy toda una diva. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Eres flaca y presumida,
Tienes ojos esos dientes, te pareces un conejo. ¿Qué más te vas a hacer si vives llena de complejos? Dicen por ahí que tengo dos dedos de frente para alcanzar el éxito ha sido suficiente. Pensando en lo que me voy a poner silicona Y con un par de implantes cada día más nalgona. Me odias pero sigues todas tus publicaciones. No te necesito porque somos 3 millones. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Eres flaca y presumida, tú le das duro a la vida. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Eres flaca y presumida, tú le das duro a la vida. Antipática, creída, ya todos lo saben. ¿Será que no le da pena? Eres flaca y presumida. Ajá, alguien quiere de comida. Antipática, creída, no lo sufras que no es tu vida. Pareces una tabla. No le das duro a la vida. No es Paola. Ni Paulina. Yo soy Pauti y yo soy la más divina. Seguimos con Kaeli. Perdón por no censurarme. Me equivoqué. Hola, ¿cómo están? Yo soy Sofi Tirado. Pues no me copié de Sofi Tirado. Me dicen creída, me dicen presumida y que solo me gusta mostrar mis rutinas. Presumo mi perrita y ella no es de raza. Presumo mi cuerpo y también mi casa. Los videos que hago no a todos les encantan. Algunos son horribles o no sirven para nada. Los outfits que yo uso, a algunos les espanta. Pero ¿qué hacemos, haters? Si esos son mis fallas. Te crees de 20 años y seguro aunque pelan. Vete de youtuber que tus papis te consigan. Criticar es muy fácil y más lanzando ofensas. Intenta conocerme. Bueno, ahora seguimos con Natalie Pop. 4. Sí, 4. De Natalie Pop. Ya llegó la youtuber presumida, pues no tengo más que hacer en todo el día. Ya llegó la niñita más querida, me critican, saben todo de mi vida. Tengo ojos de chinita, parezco una loquita. Si me vuelo los alturas es porque estoy chiquita. No lo gritando, solo tengo voz fuerte. No importa si mi mano te cabe en toda mi frente. Soy muy diferente por todo lo que tengo. Creída, presumida, claro, por supuesto. Les debo mi visita a todas mis mujeres. Por eso sigo aquí, hoy quiero agradecerles. La youtuber presumida, pues no tengo más que hacer todo el día. Ya llegó la niñita más querida, me critican, saben todo de mi vida. Ja, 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 pobrecita niña, la más llegada altura de mí. Estoy tan triste que pienso que cerrar mi canal. Estoy tan triste que pienso cerrar mi canal. Como tengo ideas para mis videos, busco todo el día a ver qué me invento. Y dicen que soy la copia de mí, que me robo sus ideas y me peino como ella. Aprovecho de su fama y de su amistad, lo que ustedes quisieran es Sigamos con Yalisa. aunque me critiquen, tienen y comenten. Vas a tener hijos. Retomar el bolsillo, tú no eres dominicana, eres demasiado santa y por supuesto no entendiste, lo copiaste a la divasa. Se lo copiaste a la Tus divasa. hosts hasta crear tu drama y life es una farsa. Deja ya de hablar tan rápido y vete a cambiar la sábana. ¿Qué? ¿Y hay más? Demasiado presumida, siempre actúas como niña. Tienes una voz que chilla y tus outfits no combinan. Espera, eso no es verdad.
Yo sé, tal vez, quizás pudiera ser 5 minutos, no combina, no tengo nada que ver. Yo sé que soy como soy. No porque me digas lo que debería hacer hoy. Rápido lo siento, yo lo intento. Yo no soy como tú, yo no critico lento. Voy a hacer sorpresa que necesito intentar. Que para que sobraste si mi boca no se arregla. Me enfoco Pero en lo que luego hago en lo que pudiera ser, porque gracias a ti, yo sé que no habrá una vida por delante y perfecta no ninguna. Yo me quedo de como soy y a los tigres manda mando amor, amor. manda amor. Arlen, bájale vida eso. Tú sabes que esta gente no entiende conmigo más rápido. Soy Yarisa. La que todos conquistan. Soy Yarisa. Parece que esto te arruina. Soy Yarisa. La que todos Bienvenido a mi vida. Soy Yarisa. Me equivoqué. Y cuidado si te quito. Esta tipa tan sortuda creció como de la nada. No sé cómo lo ha logrado si ni siquiera me agrada. Empezó a subir videos y es un éxito total. Y aquí todos sabemos que eso no es normal. Esta tipa está muy loca, no entiendo lo que... Ay, amigo, me perdí. No sé. El primero fue Kimberly Loaiza, el segundo La Divasa, el tercero fue Sofía Giraldo. Bueno, no sé. Vamos a ponerle otra. Bueno, yo creo que ya completé las 5. Si la completé, comenten aquí abajo y si no, igual, ¿ok? Bueno, yo sé que esta no va, pero la voy a poner. Esta es Vuelve Veré, que me la sé casi de memoria un poquito. A lo primero siempre me la sabía, pero ahora como que me he perdido, no sé. Vamos a escribirla. Vuelve. Vuelve a hacérmelo de siempre, que me quieres pero no puedes tenerme. He hecho lo imposible para hacerme fuerte, y aunque sea el mismo camino, solo vuelve. Solo quiero que lo intentes. No me digas que ahora necesitas suerte. De verdad que necesitas que recuerde que las cosas que se... No, no es este. Es este, ya. A decírmelo de siempre, que me quieres pero no puedes tenerme. He hecho lo imposible para hacerme fuerte, y aunque sea el mismo camino, solo vuelve. Solo quiero que lo intentes. No me digas que ahora necesitas suerte. De verdad que necesitas que recuerde que las cosas que se cuidan no se tiran de repente. No te harás feliz. Duele más tenerte que dejar de huir. Prefiero lo siento antes que no sentir. Competencia siempre quedarse que huir. De nada me espero imaginar de mí. Me dijeron ve por todo y fui a por ti. Hasta qué momento sí se aprende y Bueno, hasta qué momento se pierde. esto es todo por el video de hoy. Espero que les haya encantado, ¿no? Dicen que lo bueno tarde y yo llevo espera. Esto es todo por el video de hoy. Espero que les haya encantado. No olviden regalarme un like si les gustó, un dislike si no les gustó. Yo lo digo porque como quieran lo van a hacer. No hay nada que hacer. Bueno, bye. No olviden comentar y suscribirse al canal, lo que es nuevo, y pasar por la campanita de notificaciones. Bye bye.